Hai teman-teman, jumpa lagi dengan Nita di sini. Kali ini kita akan mewarnain gambar huruf B. Nah, B ini untuk badak. B, badak. Jadi huruf awalan pada kata badak adalah B. Nah, huruf B besar ini yang pertama kali kita warnain dengan warna biru. Biru. Bahasa Inggrisnya apa? Ayo teman-teman, ada yang tahu kah? Yes, benar. Biru artinya blue. Biru bahasa Inggrisnya blue. Nah, kalau yang sebelahnya, teman-teman lihat nggak? Sebelah gambar badak itu ada gambar apa? Ayo, coba teman-teman tebak ya. Dan tulis di kolom komentar. Oke teman-teman, kita mulai aja ya ngewarnainya. The farmer in the dell. Hi-ho, the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi-ho, the dairy-o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi-ho, the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi-ho, the dairy-o, the child takes